Dia minta tukar. Poin, poin. Seng bisa. Seng bisa, Mas. Poin, oke. Banyak. Sama, beta pung itu. Baru beta pi kasi kuku nomor, baru beta tinggal, baru beta tadi untung beta seng SMS, beta bilang, "Weh, kalo pi maeng di lapangan pake Theodora, mau mati." Langsung ini, beta share di grup. Astaga, itu kalo beta langsung ini, beta tambah itu. Untung kas beta seng WA dia, beta telpon to, langsung dia pung nama muncul. Paling kacau. Sekarang musim batuk-batuk, itu batuk-batuk. Gara-gara makang itu kapa? Apa namanya? Yang pempek ada itunya apa? Lenggang. Lenggang. Banyak. Batuk-batuk. Hah? Kemarin ada paling cantik tuh, minyak paling banyak, sampai batuk. Apa? Biasa tuh yang bau itu biasa yang apa ini tuh, lenggang. Lenggang. Seng harus dibilangin, kalo beta itu seng bisa. Supaya nanti orang lain terganggu. Dia mandiri kan? Apa? Bukang. Kenapa orang mau datang? Ini sudah lihat ya. Oh, dia paling lincah. Bola-bola depan itu paling cepat. Mana dia, Bang? Ada telepon, ada mau datang. Dia main di Rudi. Iya, di Rudi. Dia pas saya kira lewat, kelihatan tapi mental belum bagus. Seng, dia main bagus, tapi main kacau. Dia kacau jadi. Sama Dudi Pamane itu. Oh, dia sama Dudi Baji. Ada juga bilang ada. Dudi Baji itu cepat lah. Bilang yang mana? Cepat. Ada. Dudi Baji itu kenapa cepat, tau ka seng, Her? Dudi Baji itu kenapa dia gesit? Karena dia seng ada sini. Rajawali. Apaan, main seng bae. Dong itu main sama sa, tapi kalo turun gini. Tapi dia kan cepat tuh gerakannya. Karena dia ada sini. Dudi bilang, "Ini tiap hari dia seng ada perkembangan, kalo turun di sini parah." Seng, dia itu karena tiap hari main, jadi kayak capek. Iya, capek, jadi susah ini. Kayak siapa nih? Kalau tahan main basket kan paling, tapi kalau Juara nih. Ini tuh, kayaknya latihan fisik ini. Mas, ini makan stick, Mas. Besok, Mas. Besok, besok berangkat itu. Sudah dapat sih. Ini dia, sebut se pung nama. Edi. Ini pusing main di Nike sih, seng berkembang. Itu baru pulang. Liburan. Oh. Dia main sama terus di Nike. Sama Elang, Rajawali. Sama-sama. Diri, besok lanjut lagi sama jadwalnya mereka itu. Coba banyak sekali. Akhirnya pas ada kosong. Kurang enak. Iyo, kita sentuh sih. Kasih masuk. Maju sedikit, kan? Itu dia, Mas Batu. Could not die, kalau gimana? Oh, itu. Baju sontong yang hijau. Yang bagus lah. Baju sontong. Iya tuh, maksudnya. Beda tuh kalau apa? Rani ambil lima kemarin di rumah. Yang L. Juga. Apa? Rani. Kemarin itu gua pi. Pas gitu pulang. Iya. Besok saja pi mana? Kalau angkat bola ini tuh, angkat lagi bilang, "Ya, sama." Siapa? Kita. Iyo, baru kira-kira sama. Iyo. Hitam yang bola depan kok terlalu jauh. Tipis. Memang seng bisa. Itu pas terlalu tipis juga gua rasa. Iya. Seng, tapi memang kalau orang drop shot, memang kita kalau terlalu tajam dia drop shot, dan bisa langsung buka. Maju saja ke depan sudah itu. Harusnya kan ideal kita mundur, tapi tidak dapat lagi. Sebenarnya nggak apa-apa, yang penting nggak tanggung. Iya, emang iya. Orang juga nggak tanggung. Kalau yang cepat kan sudah lama gitu ya. Langsung posisi tertekan. Dua kali dia main. Yang kapan hari itu dia ada telepon, yang pas katong di dermaga tuh sebetulnya. Kenapa? Karena dia ada telepon. Jalang bola mah, seng bisa. Barayun itu ada di muka. Ah, gitu bagus. Setengah jam baru dia turun. Setengah jam. Ih, bos. Yang penting Mas juara saja, jangan dong, Mas. Iya, yang penting Mas juara aja, Mas. Orang nonton sadis. Kalau yang ini mah. Mas, juara, Mas, juara yang itu, Mas. Sama ada orang nonton tadi. Indra, se su catat nomor ka balom? Daripada beta bilang tadi, daripada orang lain bilang, kawan dari, kan kamu seng berani bilang, kalau beta ya. 0812. Berapa, Bos? 0812 1928 6589. 89. Balong bataringan, balong bataringan tuh. Hancur. Main di barat, ya? Iya. Itu di Jakarta. Enggak, di Laskar. Di Laskar. Apa? Suara itu, Mas, suara itu, Mas. Apa, Cak? Beta mo bataria lai terlambat. Seng seru tadi, bukannya main deng Lino. Iya. Beda poin kan sampe 11. Iya, bisa beda jauh. Mas baganti. Seng pernah datang lai, 2 minggu kapa seng pernah datang? Ini deng Edi. 2 minggu kan, seng datang? Dua kali, tambah ini. Selasa dua kali. Iya, se lawan dia. Hah? Nah. Lagi main dulu yang main, Pak. Seng. Soalnya kita ini main. Iya tuh, si Kosie sama Edi sana. Sama Edi yang baju hitam kan. Coba kamu, Pak. Barang Edi kalah tarus. Kemarin kalah juga. Sama Ijan. Ya. Mana sih Buret ya? Itu ada apa namanya? Baru di atas, seng. Kenapa seng bermain? Itu ada ini, lagi malas aja. Lagi jenuh. Titik kulminasi. Tapi kan ini dua. Mas, suara itu, Mas.